Makanya kenapa orang ada bilang ke orang miskin tambah miskin, orang kaya tambah kaya. Iya, itu memang terlalu real. Betul, betul. Itu terlalu real buat beta. Dan yang beta rasa memang sangat-sangat sulit untuk terobos. Satu saat beta orang akan panggil beta Cina kulit hitam. Itu beta nekat dalam beta pung diri. Walaupun sesulit apapun itu rintangan, beta harus terobos. Halo, bapa mama, basudara semua, ketemu lagi di Pasiar Oto. Gas jang rem. Gas jang rem. Hampir lupa tu. Oke, bapa mama, basudara semua, terima kasih sudah klik video ini. Hari ini beta lagi-lagi kedatangan tamu spesial. Luar biasa. Ada satu anak muda, pengusaha muda dari Kabupaten Kupang. Siap. Tempatnya Oesao. Oesao. Ane Oesao ini, Pak. Iya. Ane Oesao yang dia punya usaha ni boleh dibilang aneh lah. Iya. Out of the box. Orang lain sonde pikir sampe situ, tapi dia pikir sampe situ. Harus begini. Asik. Yang pertama itu kaka pernah jadi tukang foto 2000. Iya. Di mana? Dulu pertama di Pante Warna. Pante Warna, e? Iya. Asik. Itu Pante Warna dulu. Itu tahun berapa tu, kaka? Tahun berapa e? 2017 kalo sonde salah. Pokoknya Pante Warna jadi tu. Pante Warna jadi tu beta langsung fight. Beta kaka yang pertama? Iya. Rintis itu beta. Itu son ada orang lain lai betul-betul situ? Setau beta dulu beta sendiri lalu lalang pertama itu Pante Warna untuk lalu lalang pegang kamera. Pegang kamera. Dulu beta bawa dengan laptop. Jadi bawa kamera, laptop, sampe laptop tu rusak-rusak. Rusak-rusak karena? Kan pake untuk apa ni? Ke untuk copy file, file foto gitu kan, yang dijual filenya tu, gitu. Jadi ke sampe laptop rusak, beli ganti lagi. Oke, itu jadi kaka yang pertama ya, mulai foto. Sampe sekarang su rame di situ, terlalu banyak. Ada taman-taman dong, ya. Taman banyak di Kupang, di sekarang su terlalu banyak. Oke. Setelah dari situ kaka pi buka usaha apa le? Jiwan's Garden, ya. Jiwan's Garden. Oesao, mungkin teman-teman atau bapa mama pernah pi Oesao, pi bafoto di ini apa? Bunga matahari, ya. Di kebun bunga matahari, ya, ini dia pung bos ada sini. Tapi son ada le sekarang. Ya, sekarang beta masih prepare konsep, ganti konsep sih, rencana tahun depan. Oh. Iya. Karena pariwisata di Kupang masih sulit untuk katong kasi konsep yang sama terus to. Iya. Orang bilang masih panas-panas tai ayam lo gitu. Jadi viral satu kali, habis itu habis, habis, habis sudah. Nanti harus hal baru lagi, baru bisa rame lagi. Asik. Terus sekarang beliau sudah beralih lagi jadi pengusaha buka warung makan, rumah makan Perakus Babi di, pokoknya teman-teman lihat di ujung apa, Jembatan Liliba tu. Nah, itu ini bosnya. Pokoknya dari fotografi, taman, dan sekarang rumah makan. Iya. Tiga jenis usaha yang berbeda nih, kaka gas. Oke, kotong akan bahas satu-satu ya, kaka. Siap. Pertama foto di Pante Warna tu ya. Itu apa yang ada di kaka pung kapala sampe kaka muncul ide itu? Dulu waktu beta masih apa e, masih kuliah to. Oh, itu kaka sementara kuliah? Masih sementara kuliah. Sementara kuliah, pas pulang kampus kalo son salah, beta jalan-jalan. Terus sampelah di Pante Warna. Pas waktu itu baru buka tu, jadi rame skali. Beta liat ke rame, tapi orang yang ke foto-foto son ada to. Jadi beta ada be punya teman satu. Dulu beta ju son ada kamera. Su ada kamera. Jadi beta pinjam dia pung kamera sudah. Pinjam, bilangnya mau pake foto acara wedding. Oh, kaka juga fotografer dulu? Iya, dulu beta sempat fotografer, wih, lama aktif sih. Jadi beta pinjam, sudahlah, beta langsung pi pante. Waktu itu beta masih bawa laptop. Beta pi, beta langsung tawar orang masuk di pante, ada rame-rame ni, beta tanya. Orang? Beta tanya, "Kaka mo foto ko? Mo foto pake apa?" "Ini Canon," dolo bilang. Canon, tapi beta pake Nikon itu hari. Iya, orang sini kan taunya kan Canon. Jadi bilang, "Ini barapa kaka?" "2.000." Jadi bilang, "Batul ko 2.000?" Bilang, "Iya, batul." Bilang, "Wih, ju ini." Terakhir sudah foto su, foto, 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 mulai besok foto terus, foto, foto, sampe beta rasa ke, wih, ternyata enak ju. Orang pi ju tanya, "Lu karja bagini, lu kuliah son, sekolah son?" Beta sambil kuliah, sambil foto ju. Satu hari dong tanya beta penghasilan berapa lu foto. Beta jawab, "Ini 100.000, 200.000." Padahal ya lumayan lah. Tiap malam, ya, tiap bisa malam DP motor. Hai. Iya. Satu hari tu bisa DP motor, e? Bisa lah, bisa pake DP motor itu. Soalnya 2.000, 2.000 kan satu orang kan minimal. Son sadar, pokoknya son sadar lu 10.000, 10.000. Nah, manusia di itu pante tu waktu terlalu banyak skali tu, jadi ke ada yang foto sampe 50.000, 25 foto sa su 50.000. 50.000 ya, kali su foto 10 orang. Nah, beta biasa pi foto tu jam 4, jam 3, iya, biasanya beta kalo pamalas, ke rajin be pi jam 2. Be pulang sekitar jam 3. Weh, itu pulang tu orang bilang mo foya sa. Hai. Jadi itu lumayan e di situ e, ya, lumayan lah. Dan orang terima baik itu e? Iya, orang terima baik. Terus setelah itu, kenapa kaka ni berhenti? Masih terlalu banyak to yang ke apa, su terlalu banyak yang iko, jadi beta rasa ke harus cari yang baru lah, cari yang lain sa, cari yang lain. Atau kaka rasa su pesaing su banyak, su sepi ni? Iya, jadi ke su terlalu banyak, beta cari peluang lain, beta liat ke kayaknya beta juga harus buat tempat sendiri. Nah, itulah beta mulai buat, beta mulai buat tempat foto sendiri. Dan kenapa, apa, maksudnya Bunga Matahari? Kaka dapat itu konsep dari mana? Ke apa e, liat sa di apa yang son ada di Kupang, trus yang bisa katong buat di Kupang apa, itu yang beta buat. Jadi ke sonde, orang bilang apa yang katong butuhkan, yang dibutuhkan orang-orang ke untuk di media sosial sekarang tu kan. Jadi beta coba ke liat di YouTube, liat di ini dong, kayaknya ini bisa coba terapkan dia. Terapkan ya, terakhir lah jadi itu Bunga Matahari. Bunga Matahari. Tapi bilang sempat gagal juga. Beta itu waktu ya, dia pung cerita lumayan panjang gagal tu. Gagal kalo mo dibilang dua kali ka e, yang ketiga tu baru berhasil tu. Gagal ini dalam hal apa ni? Dia pung apa? Mungkin yang tanam. Ya, tanam, ya, gagal pertama tu sonde mo hidup sama skali itu bunga dong. Jadi beta tanam, itu beta pi beli bibit sampe di Bali, datang. Beli bibit untuk sampe, iya kan di Kupang son ada to. Nah, beta pi cari dia pung bibit sendiri di sana. Beta pi cari dia pung bibit di sana, trus pulang bawa tanam son jadi ju. Abis itu pesan lagi online lagi, datang son jadi ju. Dan yang jadi tu sampe bisa batul-batul jadi, orang bilang viral lah, atau di Kupang ke orang kanal samua. Hanya dari orang, kalo mo cerita bilang dari uang 50.000 sa. Itu kan be pernah cerita kaka to itu. Itu ke sonde sangka sa, uang sisa 50.000 terakhir jadi itu bunga yang jadi dong tu dari pinggir-pinggir jalan dong tu bunga yang itu, makanya bunga tinggi-tinggi sama ke. Kaka cabut sa dari pinggir jalan. Setiap kali ke itu hari masih kampus, dapat di pinggir jalan, be langsung, orang bilang ambil sa, be patah sa yang di pinggir-pinggir jalan. Be minta dari orang pung pekarangan ada berapa, be minta, trus be pulang, be semaikan trus, ya itu sambil doa, katong ya terus mengandalkan Tuhan lah itu. Pasti jadi lah. Orang bilang beta waktu itu beta pung prinsip beta sampe buat sampe orang bilang, sampe beta bilang, beta buat sampe Tuhan manangis liat beta pung usaha. Ya, beta buat, beta bilang, Tuhan harus manangis liat beta. Artinya ke secara beta punya manusia sa beta bilang, Tuhan manangis liat beta pung berjuang bahwa ini sudah saat sampe di mana lu terus berjuang dan lu terus berusaha, terus mengharapkan Tuhan pembantuan, pasti Tuhan tolong lah. Ya, itu yang beta terus. Jadi terakhir itulah yang jadi tu orang bilang sonde sangka-sangka Tuhan pung kasi itu. Kaka su, ini terakhir kali beta coba sih ini, to? Sonde juga sih, beta ke orangnya kan pantang, agak pantang menyerah, to. Pantang menyerah aja. Jadi memang yang ketiga tu, tapi memang ya su agak down itu, karena itu beta su fight habis-habisan, modal ju su habis. Jadi orang bilang uang sisa itu sa 50.000. 50.000. Dari yang tadinya hasil dari foto-foto. Iya, hasil foto-foto tu dari itu masih puluhan juta beta dapat. Puluhan juta beta sampe habis beta pake jalan-jalan, pake beli bibit, pake modal samua-samua. Terakhir itu sonde jadi. Mungkin Tuhan bilang, kalo yang ini jadi pasti lu ya akan congkak hati atau bagaimana, beta son tau. Tapi terakhir yang jadi tu dari itu uang 50.000 sisa. Bukan 50.000, su itu anggap 30.000, 20.000 pake bensin. Waktu masih pake motor. Astaga, luar. Terus kaka menyangka ko sonde waktu itu viral itu tampat? Kaka yakin betul? Beta yakin. Kalo beta tau apa yang beta buat tu, beta su tau dia punya hasil akan seperti ini. Walaupun artinya dalam setiap usaha, artinya ke katong su pasti sudah, setiap badan pasti kan katong su ada dia punya ke perencanaan. Dan beta su tau ini pasti akan dia punya. Tapi kan taman bunga kan banyak di Kota Kupang, maksudnya spot foto banyak. Tapi kaka tetap yakin bahwa kaka pu akan rame? Iya, beta yakin akan rame. Karena apa e, orang yang bilang baru, hal baru to. Nah, jadi kayak katong kasi hal yang memang betul-betul belum ada. Nah, itu. Jadi terakhir itu. Jadi beta yakin betul-betul itu waktu dia akan naik, akan viral. Dan sampe waktu itu pengunjung sa per hari lebih dari 20.000 orang. Wih, 20.000 orang yang ke sana. Nah, itu satu orang berapa masuk situ? 10.000 masuk. Wih, nakali sudah. Itu. Wih, itu sampe, ai, pusing, sampe yang parkiran orang pung tempat halaman rumah sa itu pake parkiran samua. Dong ju, artinya lumayan lah orang pake. Tapi beta yang sampe orang yang sampe tutup be son pernah pi. Oh, ya. Sonde sempat pi. Son sempat pi. Berapa lama kaka pi itu? 1 bulan sa sih yang itu Bunga Matahari. 1 bulan sa. Oh, kenapa stop? Memang jangka waktu bunga mekar tu memang cuma 1 bulan, nah. Dan itu su bikin dua tahap itu. Itu su dua tahap. Kalo satu tahap sonde sampe 1 bulan. Oh. Iya. Siap, siap. Jadi, wih, berarti kaka ju tergolong berani e. Berani invest di hal yang kaka, apa, di atas kertas hanya cuma bertahan 1 bulan. 1 bulan. Tapi itu dapat juga. Ya, lumayan lah. Itu dapat. Artinya untuk katong sedikit anak-anak muda. Setelah itu, kaka sonde berpikir ke tanam lagi atau apa? Atau memang su sepi, su sepi sama sekali? Iya, jadi ke siklus wisata di Kupang tu dia ke orang kita bilang dia panas-panas tai ayam tu. Jadi memang 1 bulan dia ke sekitar 5 hari setelah hampir habis 1 bulan tu dia su agak menurun, menurun. Oh. Tapi kalo mo dibilang dari awal sampe mungkin sampe 30 hari, 30 hari itu full, full betul. Itu sangat-sangat full. Jadi kayak orang bilang katong mo tarek, tarek, su sedot lintah su di situ. Kaka dapa berapa banyak kalo dari situ 1 bulan itu? Wih, ratusan juta sih. Adi. Itu ratusan juta itu bisa. Artinya untuk katong anak-anak muda yang sekitar hanya ke orang bilang, ya belum pernah pegang sampe ratusan juta atau ke yang ibaratnya katong dari awalnya sonde punya apa-apa, terus katong pegang sampe uang begitu banyak, rasanya ke itu sangat-sangat banyak. Wih, banyak sekali. Ya. Itu di atas, ya, di atas rata-rata. Terus kaka, itu kaka tanam di kaka tanah sendiri? Iya, tanah itu kebetulan orang tua pung tanah tu. Jadi itu waktu ju Mau tanam tu orang tua sampai bilang, kan gagal berapa kali orang tua bilang, "Sudah tanam terong sa, tanam jagung sa." Ya, karena turun-temurun kan begitu to. Artinya kayak siklus pertaniannya seperti itu. Jadi untuk merubah, apa, pola pikir dari orang tua kayak agak sulit. Tapi itu sudah. Terus kaka bilang apa? Beta tetap gigih, saya bilang, "Hei, son mau, beta son mau, beta tetap ini." Karena beta tau pasti ini yang jadi. Nah, beta hitung itu waktu hampir 1 M sih. Apa itu? Dia punya hasil itu waktu. Adi. Jadi beta itu son tau lai mau bilang karmana. Hah. Jadi ke beta tanam jua orang pi itu waktu sempat bilang beta, "Lu tanam apa?" Beta bilang, "Tanam ganja." Tanam ganja. Tanam. Itu kaka tanam sendiri sa? Tanam sendiri. Jadi furfar ke orang bilang, orang dulu furfar ya, beta tanam sendiri, siram sendiri. Oh, itu barang siram? Iya, siram kan. Katong pake di lahan to. Nah, pas bukan musim hujan to. Kalo musim hujan ya. Iya, iya, iya. Tapi kan musim kemarau, jadi musim kemarau katong siram lagi. Ya. Tapi memang kalo kaka tanam musim hujan ya, percuma, orang ju son, orang son akan pi. Gitu. Oh, jadi mamtua, baptua dong sempat bilang, iya, tanam terong. Tanam terong, tanam jagung, apalah itu. Pokoknya yang pasti-pasti lah. Kan itu sonde pasti to. Iya, dong juga sonde tau. Sonde tau to. Nanam mau buat apa? Mau buat apa? Tapi beta sempat kasi tau, ini nanti orang datang, masuk bayar karcis begini. Kan beta liat. Tu waktu beta ju sempat, yang itu kan beta masih sempat pindah. Waktu itu kan Bendungan Raknamo kan pernah sebelum itu. Jadi viral to beta ju. Kayak semua tempat viral, jadi beta kayak mulai kalkulasi, oh dari ini dia begini, begini. Mulai dari Pante Warna, oh ini, ini. Artinya siklus dia pung, siklus untuk wisata tu di Kupang ni begini. Jadi hal yang baru pasti. Nah, sama ke kemarin contoh Bundaran PI Ucok. Nah, itu juga kan gitu to. Jadi beta su bisa bayangkan, ya ini paling 1-2 bulan saja dia punya rame lah. Tapi pas momen ramenya itu kotong manfaatkan betul-betul. Manfaatkan betul-betul. Jadi katong bisa tarek gitu. Beta sempat buat berapa kali itu? Tiga kali beta buat. Tiga kali beta buat. Itu tahun berapa ya, kaka, itu apa tu? Itu 2019 ko? Iya, 2019. Oke. 2019. Beta pindah pi Soe ju sempat buat satu kali, di Oesapa buat dua kali. Di Soe ju buat apa? Di Soe itu hari beta buat yang balon-balon tu dibuat. Kaka pernah dengar ko son? Balon-balon dibuat. Dibuat tu. Itu sempat konflik ju sih dengan, ya, tapi ya puji Tuhan jalan lancar lah, jalan terakhir jalan. Lumayan ju di sana. Oh, itu lumayan sih. Oke. Iya, jadi sama ke itu ju, beta bisa hitung dia punya hasil lah. Beta bisa hitung dia punya hasil, ya sekian lah. Di atas, ya. Jadi kaka ni, ke kaka pung usaha tu, ke mau memenuhi orang punya kebutuhan media sosial. Iya. Kalo konsepnya usaha kan kayaknya begitu sih, katong penuhi orang pung kebutuhan. Tapi kan sekarang kayak itu, orang lagi butuh yang kayak foto-foto atau kayak media sosial dong mau. Iya, katong coba sa. Pokoknya pemain media sosial lagi cari tempat-tempat yang bagus untuk kebutuhan media sosial, ya. Iya. Jadi kaka siapkan itu. Katong coba siapkan. Terakhir ya jadi su. Oke. Terus kenapa nih sekarang banting setir? Kayak tadi memenuhi kebutuhan media sosial, ini kebutuhan perut ini. Jadi beta awalnya itu, beta sebelum buka rumah makan kan beta buka peternakan to. Oh, peternakan apa? Iya, beta peternakan babi. Oh, iya, jadi beta sempat buat peternakan, jadi beta pikir, ya sudah, ada peternakan babi, cobalah beta liat masak. Masak? Ya, masak. Kayaknya bisa. Beta minta bantuan orang, liat-liat di YouTube ju, terakhir jadilah. Beta buat satu rumah makan itu su. Itu babi guling, ya? Babi guling. Kaka memang tau masak babi guling atau itu baru belajar tu? Baru belajar tu sih, tapi jadi. Astaga. Tapi segala sesuatu katong coba sa dulu. Kalo menurut beta, pasti bisa. Sonde ada hal yang sonde bisa menurut beta. Yang penting katong mau belajar sa. Coba, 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 pasti jadi. Beta ju, orang bilang, maju deng hanya nekat deng tekad sa, son ada modal sama skali. Hanya ya. Asik, betul e. Terus ini, kaka, kan ni rumah makan babi ni di Kota Kupang su sangat banyak. Tadi kan kaka, apa e, kaka pung pola pikir ke pola usaha tu cari yang belum ada to. Tapi ini ni sudah banyak ni di Kota Kupang. Kaka pikir karmana tu, atau apa yang di kaka pung kepala? Nah, kalo beta ada masuk lagi berapa konsep, artinya ini mungkin beta punya pola pikir sendiri. Kayak itu, katong kasi masuk hal yang baru. Jadi, baru untuk kaka? Iya, bukan baru juga untuk beta sih. Beta rasa baru buat banyak orang, kayak apa e, ada berapa ke rumah makan to, walaupun babi, tapi beta kasi masuk ke berapa hal yang memang belum terlalu banyak familiar di Kupang. Oh, apa tu? Iya, kayak contoh beta buat samsam. Itu kan belum ada yang kayak familiar terlalu di Kupang. Nah, itu beta buat di situ dan ya lumayan lah dia bisa naik di situ. Itu babi samsam. Iya, itu bikin karmana tu mesti? Dia model babi guling tapi yang versi kecil punya. Jadi kayak model kulit, bungkus daging di dalam kulit baru katong guling sa. Oh, iya. Bukan guling satu. Bukan satu ekor, tapi ada satu ekor juga. Oh, ada ya? Iya. Di satu ekor juga, samsam guling. Gitu. Jadi kayak banyak sih yang katong bisa buat. Kayak dalam rumah makan, kayak beta contohnya kayak orang bilang, ada satu konsep orang bilang laut merah dengan laut biru. Apa tu? Ocean blue dengan red blue. Apa? Red ocean. Red ocean. Nah, itu ocean blue dengan itu su pokoknya. Jadi kan bahasa Inggris berat. Jadi apa? Beta coba terapkan itu saja. Jadi coba masukkan satu konsep bisnis dengan hal yang memang baru, kayak contoh rumah makan. Banyak kan rumah makan di Kupang to, rumah makan, apalagi rumah makan babi. Nabas, iya, babi bakar. Terlalu banyak di Kupang, tapi bagaimana katong kasi masuk hal yang baru di dalam? Nah, kan kayak orang bilang red ocean, kalo son, atau ocean blue. Itu katong masuk di salah satu konsep bisnis yang sama, di satu laut yang sama to. Nah, tapi kalo red ocean, kalo son ya, kalo son salah, itu di konsep bisnis yang memang dia perintis. Oh, yang memang dia betul-betul baru. Iya, iya. Iya to. Jadi kayak contoh Aqua. Nah, Aqua dia kan betul-betul baru to, dia pertama yang merintis. Nah, beta coba kasi masuk, beta buka rumah makan babi, tapi dengan hal yang baru. Nah, beta rintis, dia masuk itu makanan yang belum ada di Kupang. Itu. Oh, oke. Dan kaka memang su survei di Kupang belum ada itu? Belum ada sih menurut beta. Yang beta keliling, belum ada itu. Dan satu lebih menarik tu ayam guling juga. Ya, ayam guling juga. Beta, ya itu baru lah beta berbuat. Tapi lumayan lah, banyak yang suka juga. Oh. Itu kaka menjual ayam guling tu karmana? Satu ekor begitu? Satu ekor utuh. Satu ekor tu berapa? Satu ekor utuh, ada juga yang porsian. Ada yang, oh, ada porsian juga? Ada porsian. Oh, pikir kan, weh, ini kalo kotong deng maitua pi, satu ekor utuh ni kotong mati. Pas bawa tambahan ana dong to. Oh, asik. Luar biasa sekali. Terus ke depan ni, ada rencana apa ni ke depan? Kalo ke depan, beta sebenarnya, orang bilang mengalir sih. Ya, mengalir sa. Artinya ke ada sih rencana-rencana, tapi beta prepare sebenarnya beta mau beta punya kehidupan ke depan, beta harus bebas secara finansial. Maksudnya kan, artinya kaka tau sendiri katong ni orang pribumi ni karmana. Ya, katong beda lah dengan yang, artinya, ya, itu kaka tau lah, beta son mau sebut nanti. Nah, nanti viral. Nanti viral ya, karmana. Son masalah sih. Jadi itu, pokoknya katong secara didikan, secara mental katong su berbeda di situ. Nah, modal apalagi? Iya, modal apalagi. Nah, yang utama sa ke, katong punya orang bilang privilege sa su berbeda dari situ. Nah, bagaimana katong keluar itu terobos sangat-sangat susah. Iya. Sangat-sangat susah. Apalagi katong punya latar belakang yang orang bilang orang tua bukan pebisnis, orang tua bukan wirausaha. Tapi katong coba katong yang keluar sendiri. Kaka, beta barani potong beta pung jari, kaka. Kalo, makanya kanapa orang ada bilang ke orang miskin tambah miskin, orang kaya tambah kaya. Iya, itu memang terlalu real. Betul, betul. Itu talalu real buat beta. Dan yang beta rasa memang sangat-sangat sulit untuk terobos. Untuk orang bilang ke katong kaluar dari katong pung zona nyaman tu sangat setengah mati, orang bilang, orang Kupang bilang setengah mati, bu. Setengah mati. Ke katong mau berusaha kaluar pi sini, terkendala orang bilang modal. Yang utama saja ke katong mau kaluar ni kan, mau untuk usaha ini, mau buat usaha ini katong dalam katong diri. Sekarang son ada didikan to, iya, son ada mental dari orang tua, son ada. Katong tu kalo mau ke buat sesuatu tu pasti su pikir, masalah ini, masalah ini su banyak, ini belum ada, belum ini ada. Apa ni? Ini, nah, itu orang, katong orang katong mau maju, dong su Iya, tekan, su tekan. Nah, yang utama tu menurut beta katong lawan katong diri sendiri. Paling setengah mati karena ke orang bilang dari awal kan, ibaratnya katong su diasah pertama to kaka. Ya katong lurus-lurus sa untuk mau jadi yang orang bilang secara bebas, secara finansial, karmana dulu. Dia harus jadi ke orang bilang pengusaha yang kaya raya lah, katong omong bilang begitu. So, iya, iya, iya. Kalo untuk ke jadi employee, untuk jadi pegawai dong kan, kaka, katong tau sendiri to. Walaupun memang ada juga kehidupan yang bagus juga. Tapi kan secara finansial yang betul-betul katong liat secara kasat mata kan, orang bilang itu pengusaha dong to. Iya, iya. Nah, beta, katong ni coba terobos, beta khususnya sebagai seorang anak pribumi, coba terobos itu dengan orang bilang maju deng modal deng nekat deng tekad sa kaka. Ih, orang bilang itu lari bawa darah ju bisa kaka. Lari bawa darah. Nah, satu lai katong faktor lingkungan ju. Faktor lingkungan ni setengah mati katong orang pribumi. Nah, untung-untung sa juga ada yang ya berhasil mungkin. Tapi kalo untuk ke yang ibaratnya mau sampe ke betul-betul ke orang Chinese dong tu kaka, ya itu mungkin. Iya, makanya beta pung tekad, kaka, beta bilang satu saat, satu saat, dan banyak juga sih yang bilang, satu saat beta orang akan panggil beta Cina kulit hitam. Itu beta nekat dalam beta pung diri, walaupun sesulit apa pun itu rintangan, beta harus terobos. Nah, itu juga yang beta ke rasa masa-masa yang memang, woi, sangat-sangat sulit. Nah, itu anak-anak muda tu ke paling sulit itu su terobos lawan dong pung masa muda, lawan ke hal-hal yang itu setengah mati. Tapi ini satu, oi, sao, Pa. Itu apalagi katong ke ibaratnya karmana e. Beta kan maksudnya dari Oesao ni kaka. Beta Oesao, terus ibaratnya beta coba datang di Kupang ni, ya walaupun son jauh lah. Tapi ke ibaratnya secara link, secara kenalan, iya kan. Katong son ada ni. Kalah. Iya, kalah dari orang yang ada sini. Tapi hari ini pun beta masih bisa buktikan bahwa beta bisa ko. Beta masih bisa buktikan. Nah, itu yang beta coba setiap orang yang dekat deng beta juga beta, ya, beta kasi tau. Kayak ada yang kawan-kawan yang bilang, "Sampe kapan lu mo karja deng orang?" Kayak ada kawan yang dekat, beta kasi tau dong begitu. "Sampe kapan lu mo bangun orang pung mimpi? Lu pung mimpi sendiri lu sonde kejar lu pung mimpi, lu kejar kasi orang pung mimpi." Berhenti dari situ. Kayak kadang dudu-dudu deng kawan dong, dong bilang, "Son ada uang." Ya, artinya itu su. Artinya kadang katong di atas juga, kadang katong di bawahnya, kayak secara katong bisa kasi tau hal yang baik kan, beta kasi tau beta bilang, "Lu son ada uang ini hari, lu rasa lu pung kerjaan karmana coba menurut beta? Lu liat orang, jangan ke katong liat contoh sa, orang yang orang bilang di pasar yang son pake sendal, son pake ini, atau ke orang yang bajual nasi babi atau ke apa, kaki lima di pinggir jalan. Satu hari sa dong 50.000 atau 100.000. Lu kali, makanya beta bilang sampe kapan?" Beta pung kawan yang ke anak-anak muda beta dudu deng dong, beta kasi tau, "Sampe kapan lu mo bangun orang pung mimpi? Lu cukup sudah lu bangun lu pung mimpi sendiri. Karena satu saat lu percaya yang lu bangun, lu akan menikmati itu semua." Apa pun itu tabrak, ya. Tabrak sa. Dia mo, iya, mo gelombang tinggi karmana ju lu hajar sa itu, nanti jato bangun lai, jato bangun lai, urusan gagal belakangan ya. Asik. Yang penting berjuang sa terus. Kalo apa, orang Kupang buka warung rame, Ya, wajar kalo lu pung kawan banyak di Kupang sini to. Ini dari Oesao datang dan rame itu satu pencapaian. Biarpun banyak yang lebih rame mungkin, tapi kan buat kotong sendiri itu peningkatan. Peningkatan, artinya itu. Oke. Kalau katong dari kabupaten, orang bilang, "Ya, anak kabupaten." Nah, beta kadang beta dulu ya, anak kabupaten ya, anak kota jua apa sih? Oh, talalu apa jua? Talalu apa jua? Talalu apa juga? Soalnya artinya itu main gila saja sampe ada. Son apa-apa. Memang ko kota deng kabupaten beda apa? Sama-sama makan nasi, sama-sama apa? Iya, artinya itu juga bilang. Tinggal kotong uji kreativitas. Uji kreativitas, hanya itu su. Sekarang ya, beta akan, ya, beta pung visi dan misi beta coba kalahkan itu. Amin, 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 bukan kalahkan, maksudnya cobalah bisa sama deng dong lah. Jadi itu. Siap, siap, siap. Oke, Om Jiwan. Siap. Makasih banyak sudah mau bercerita di Pasiar Oto. Siap. Semoga warung makan Parakus Babinya semakin laris manis. Amin. Jadi teman-teman yang belum coba, wajib coba tu. Jadi dia punya view tu pasti hanya satu-satunya sa warung makan babi yang dia pung view Jambatan Liliba. Apalagi makan pas malam yang pas lampu warna-warni manyala tu, itu foto-fotonya pasti situ keren tu. Tapi jang lompat di bawah. Iya. Asalnya jang lompat di bawah. Ya, kalo ada niat tipis-tipis ya lompat. Makan aja sudah jadi lompat. Oke. Siap, sukses terus, Om Jiwan. Oke, ke depan. Terima kasih, Kak. Asik, mohon maaf kalo ada salah-salah kata. Aman, beta juga minta maaf. Siap, bapak mama basudara yang nonton juga, kami minta maaf kalo ada salah-salah kata atau yang kurang-kurang dari kami berdua. Tidak ada maksud apa-apa, ya. Ini murni sharing. Iya, sharing. Katong basudara bercerita. Yang baik diambil, yang tidak baik dibuang. Dibuang. Toh? Asik. Atau jadikan pelajaran saja. Jadi, iya, begitulah. Asik. Oke, bapak mama, basudara semua, sampai ketemu di video berikutnya. Bye.